Kardom, Karbi Anglong Live lamthe isi ajai mek along pen pini puthot nangcheklang thulo neli Sami Julie Beypi. Tangte labangso lamthe isi ajai mek along pini nanglitum aphan kopisi nangkevanpi ma pulo tangte lake pindeng kachinghon aphuthak. Tangte angton pen chethan amik sinang. Rikong vetvot lake Karbi akhei along isi hako phusar akai ahut man nangkedo apindeng binong. Bonta non 21st century akai ahut abangke a-ove ove lapen kethek kere ahin kapaprangdun bom ajok rikong vetvot kachi-i aphan jumhek khangjanglo. Rongsopi rongso along abangke bangso rikong vetvot kachipindeng abang amatsi avelo. Bonta kevirdetlo lapu kalilang. Inglong ahavar along kedo a-Karbi atum abang pen abangke nonpu anta rikong vetvot kachipindeng abang dolang. Lasonsi Chingthulangso athoi Sai Lekthe arong amekar Sarsing Phangcho alangli nonpu an arni ta kaprek apindeng sumpot ke chipindengde. Methang apindeng Karbi arikong vetvotsi nonpu anta chipindeng bomlang. Lasi lapuson methang a-Karbi apindeng kevir rangrang apor ahut lapuson khei apindeng kachinghon thek abangphu Sarsing Phangcho lapen Karbi Anglong Live angbong kachingki chethan padodam. Lasi Sarsing Phangcho alangli bangso rikong vetvot nonpu anta kopi athesi kachipindengver ma bangso aphuthak Karbi Anglong Live special correspondent Bikrom Teron along pen le arjupon lonang. O kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak jasemet Socheng Denta constituency keparlo pon jasemet inglong arlok kedo hako Karbi atum kedo arong arat atum alongsi nelitum dolo non make. Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan jasemet isi abirta kenangsot abirta nelitum kepaklang pon kangtung abangke lalo. Ladak Sai Lekthe arong mate Chingthulangso labangso amekar Sarsing Phangcho alangli akai alamo mate alangli inut ladak amekar penke alangli ke alangliphan chorore un-e athema alangli hako Karbi aron atang nim rokom atengsi nonpu ta dobomlang. Karbi atum nangkeplang labangso atomo atengsi alangli ke kereng amatsi alangli ke arjap tan asonsi ilitum thekpon longlo. Athema alangli ke nonpu ta jin chingthang dunde, longpen chingthang dunde, halfpen chingthang dunde, alangli ke kachingthang sitame ilitum hako Thong Nokbe akai ahut, Rongpharpi Rongbe akai ahut, halaso Jisu cheper lapen labangso alangli rikong vetvot labangso kachingthang nonpu anta alangli ke laso apirisi, labangso apirisi alanglitum chingthang bomlang. Alanglitum labangso api pen alanglitum labang hon jengjengpo, labangso ahon pensi alanglitum menasi kethak pensi labangso apiri alanglitum nonpu ta sarpi sarbura atum chingthang bomlang. Lasi Sarsing Phangcho alangli akai alamo nelitum Karbi Anglong Live pen kepaklang pon kangtung abang lalo. Athema lapuson apinpo ma bangson ilitum akhei along ketheklong kompik anlo. Athema avedet puda puda me. Athema penang an arleng kesar atum aphrang do tahai sitame nonke arleng kesar atum ta avebomlo. Sitame alangli ke labangso ahavar penke alangli ke jeans pen chingdunde, bang akhei apiri chingthangde, amena apiri mate Karbi hako aron apindeng sumpot lake labangso rikong si chepervetpo labangso apiri si nonpu ta chingthang bomlang. Lasi alangli akai alamo ilitum Karbi Anglong Live pen arjupon nang. Kardom lo nangliphan, nangli apor nangsi pidun thekpo. Nanglitum mentu pensi ladak labangso arong kachibochilo. Netum kachibochi aningkan do-olo. Oh. Neli, netum vang-olang penlo. Oh. Netum vang anta dak non netum ningkan 36 le-etlo. Oh, nangliphan ke ladak arong atum, dak rong berong thakan ke inglong athare pusi nangliphan nanghangjo titilo. Anuttin nangliphan chinilo, nangli ke, nangli anchotlo ladak ahavar pen ke, mate Karbi Anglong ke nangli anchotlo. Pu pirthe ke nangli anchotlo, la ilitum la hako rikong vetvot kachingthang. Labangso rikong vetvot kachingthang nangli WhatsApp o non ke athema monit atum neli jokjaklo, neli ta bang akhei si apiri si enbomlo, jeans si sitame chingthang bomlo. Neliphan bangso pindeng kachingthangver ajok neli somar atum nangpulo. Nangtherak rap meme ong, varnon bangso arikong vetvot pusi neli somar atum nangpupu. Seta lake hako Karbi plangrap apindeng penang apotsi nethi thetik abangke varvelo pusi neli somar atum aphan chethan dundunlo pusi Sarsing Phangcho pen Karbi Anglong Live athengno nangpachinidun. Labangso ajakong nang pensi kelong? Laso ajakong abang neli chinine, neli mena, kamatha. Oh, kematha. Oh. Kamatha pensi la jengthang bo. Oh. Anama non puta Tovar ingtung te bomlo. Oh. Lasi chingtang bom. Ante la osomar atum non, osomar atum nangtherak dundukji opo nang lason chingthang veri pu nangpulo ma osomar atum? Nangpuverlo. Nangpuverlo. Neli osomar ke. Oh. Var pu bom. Var noi pu bomlo. Var lo ko, ili ako Karbi. Oh. Keplang hokri bali akhei. Oh. Army kedo akhei penang ne var bele kuni kai ke besi. Oh, chorolo, chorolo, chorolo. Oh. Ante nangli la-an kirim thek, nangli non, nangli ke, nangli chorlo, nangli chor amen koson ne? Basapi Hansepi. Oh, konatsi kechetong ne? Dak lo, kechetong ke. Oh, aphrang ke non nangtum ke mobile de enunde, kosonsi alanglitum nangarju paphrang ma nanglitum arju paphrang lo? Labang ke charju raplo. Oh. Nan nat. Amatsi chobo cherap. Si nelipi nelipo atum pen. Oh. Hani long atum pen chedonlo te yo. Oh. Amatsi tonglo. Oh. Ante non nanglitum ladak la en inglong angbong nanglitum tovar ta ave, nelitum kevang sitame, nelitum penang nangarlulo. Lalo. Tovar ta ave lapen hemso ta non amat ke nanglitum ave. Nangtheklongle. Sorkar pen kopine kerap dolo ma nangliphan ta? Neliphan avepin la. Oh. Sorkar pen kerap ke ichet ta ave. Avelang. Oh. Tovar ta neli mena si chuneng si chihut la. Oh. Tovar ta ave. Tovar ta ave. Ante lang ke, lang ke lang ta ave mena lo. Ante non ilitum ke hapunat ke thoi ke electric ta dolo, kadokave ta dolo, nangliphan ke labangso avarsai do ma ave sorkar pen? Ave, electric ta hai bengan na. Bengan na di. Na hem nanglele de. Ante nangli ning sam ma labangso inglong arlo kedo, nangli hako aron atang pensi nanglitum dobomlo, nanglitum chotun chodang ta hako aron atang, nanglitum jangthu ta en-e penang pinung, nanglitum ke la ingti kangmoi kalangdang lok. Lahai lo. Oh. Oh. Non ako ke nangli keso ke-un-e pine ason chetheklonglo ma? Non amat abang ave, aphrang vang chingching abang ave si do pote ma. Oh. Dak atomon lang pen milai le neli ningkan kep neli ok merin de. Oh. Aphrang nangli rong binong enlo? Amsoi. Amsoi pen dong vang ma nangli? La, Amsoi. Oh. Maikramsa arok. Oh. Amre konsen. Oh, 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 oh. Lalo. MAC aso ke MAC pu kelang he. Oh. Chorolo nangli, chorolo nangli, MDC, chorolo. Johnson Hanse, apa nanglitum chini ma? Oh, chini, chini, chini. Oh. Jo alangliphan lang oi, alangli ke jo hako Thongnongbe aron ahut kedo abang apinpo ateng lo. Alangli ke jo. Lahelo ilitum Karbi ajang borong lo, hako anopak lo. Oh, achu hairstyle ta hako achu ateng lang. Lake Dilip Kumar pu ta kalilo, lake hako Karbi atum labangso achu ateng lang. Alangli ke biri sitame, luring arvo si alangli ke lapuson si semar bom si mong bomlo. Lasi alanglitum hem ke lalo, neli cameraman aphan paklang pon ingtung ke lalo. Alanglitum hem, alanglitum ahem sitame amena se, amena atum si bang hem sitame, ladak ke tar ari en-e lo, sutli ari en-e lo, alanglitum ke jintak pen lok si alanglitum ahem sitame si cheselam bomlo. Lasonsi sitame sorkar pen non puta thangnat akerap avelang pusi pulo. Sitame alanglitum akai ke ilitum choro vek nangji, alathema Karbi aron atang nim rokom hako aron ateng si alanglitum non puta dobom lang, si alanglitum aphan choro re un-e. Lahelo neli phi ke alanglitum ahem lo. Non amat ke Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live.